Lukurok phailaijak, sai sai khaiwi Tripura Idol rwnani bagwi. Hwnkhe norok nugwi tongkhana, chini Nuai Hall, Auditorium Hall o, o jagano Tripura Idol wngnai. Tai yang side o teibo phaijak lukurok, obono nokno phunuk tongano. Hwnkhe yang rogo o jagano bongni banner rok thepalaijak, Tripura Idol, hwnkhe TTAADC ni oborok logo rok rwi thepalaijak, hwnkhe o jagano tai o hall o no nwngnai, hwnkhe norokno phunukgano, teibo sai sai lukurok phainai, tei phaiya kho. Hwnkhe 11 ta ni theke chini o program tai Tripura Idol season 2 ni gala rok chengwi rijaknai, obono nokno phunuknani bagwi chaitogwi tongo Thinangni Chati. Khajani takhuk tei bukhuk, Thinangni Chati haino hai nongno lamsogo. Chwng tini hwnkhe Tripura Idol season 2 gala rokno chwng tini khoroksa takhuk bai malaikha, chwng o takhuk bai chwng kok lam sai nai, bini gala rokno bini preparation rok bwtwi choli tong, obono chwng nai nailaino, chini takhukno chini Thinangni Chati o lamsogo takhukno. Nwng nini gala rokni bagwi nwng preparation rok bwtwi khai kha sakha rok kisa. Ang buino swngwi phaikha, sir Manik ni samo. Abono kaham khe swrwng phaikha. Kaham khe swrwng phaikha nale? Kaham khe swrwng phaikha. Bwkha rok sakha rok. Bwkha rok to kisa misa kwlainai no. Bwkha kwlaio na? Bwkha kwlaio. Hwnkhe nwng master rok no nwng sigi khe sakha rok. Ang master rok no sikiya. Ang sak sak no swrwng, sak sak no swrwngwi phaio ta. Hwnkhe nwng, mane nwng buphuru theke, mane nini hamjakmani samung haparo nwng kwlwkha o rwchapnani hwnwi, nwng buphuru theke kwlwkha nini samung haparo tong? Ang class 5, 6 pori phuru simi no rwchapmani belai kheno hamjago. Tei school o bo kisa misa handle rwo, haiphano rwchapjakya ta. Tei jephuru college kakha, aphuru simi khe ang rwchapnani chengkha. Rwchapnani chengkha ta. Nwng college rogo, nwng freshers rogo nwng rwchapya da ba? Freshers rogo rwchapkha. Freshers rogo rwchapkha na? Mano rwchapkha. Mano rwchapkha ta. Hwnkhe nwng bo college rogo, college rogo pori tong, bo college pori kha? Government Degree College. Degree College o Khumulwng o. Bo semester o? Third semester o. Third semester o. Khajani takhuk tei bukhuk norok nugwi tongkhana, onek kha thonwi phailaijak, Tripura Idol season 2 o gala round o sogwijak, bwkha thonwi phailaijak borok. Onek opinion tongo, bongni gilama tongo borok, bongni logi o rwchapnai onek gilama tongo, onek kwrwng kwrwng phai sokbaijak, hwnkhe obono chwng nai tonglaino, bongni rwchapmungno, hwnkhe tai bongni khorangno teibo chwng support khainai, tai bongni gala round o mwtai rok surio, tai borokni gala round kaham thangthung, hwnkhe jotono Thinang Chati nai tongnai rokno jotono hambai. Ready? Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tini Tripura Idol season 2 gala round o chwng phai sokpailaijak, ground report nanani bagwi. Hwnkhe chwng tini khoroksa bukhukjwk onek mung gwnang bukhukjwk bai chwng koklam salainani bagwi haino hai bini preparation rok bwtwi choli tong, obono chwng gala round o bo bwtwi khe rwchapnai hinwi bo bwkha thonwi phaijak, obono chwng swnglainai. Takhukno chini Thinangni Chati o lamsogo. Belai belai khe hambai. Hambai nono bo, nwng gala round o nwng bwtwi preparation rok khai hai khe sakha rok di. Ani jwk tei ang khai phaikha. Ang swrwng phaikha ta nogo. No kaham sigi hai khe nale. Hwnkhe nwng je gan sikimani, master rok nai de siki nangkha tamo bwtwi khe siki sakha rok di. Ang je rwchapmani hai kheno master kwrwi, sai sai chwngno mobile ni phone rok gan rok khwnamani. Hwnkhe nwng agi cherai phuru khe nwng master kwrwi ta cherai phuru bo master najak de nangkha najak ya? Najak ya, ang kunu gan ni train khaiya, training na. Hwnkhe nwng prothom theke le nwng cherai phuru theke da nini nana thok thok ni khorang khwnai de nwng gano hamjagwi ba nwng gano, gan ni haparo nwng kwlwkha sakha rok di. Ang kwlwkmani hwnkhe ang agi school o class 4, 5 rogo ano school ni master mani program ni bagwi ringjakha. Aphuru to mani sanskritik onusthan rok wngwi program rok wngwi tongkhe oro ano Rabindranath Songit, Nazrul Songit, obotwi rokno ano rwchapdi hwnwi ta hwnkhe to rwchapwi nainani hwnwi rwchapmani hwnkhe ang Rabindra Songit rwchapkha hwnkhe borok ano onek, tam hinai borok chajak kha ta, chajak hinai abo wngkha khe ang wngkha nwng rwchapdi, rwchapdi hwnkhe nwng kaham no wngnai hinwi hwnkhe, ekhai uansukmani mote wngya ta, abo swrwngnani somoi tongmani, swrwngnani somoi tongmani khe abo swrwngmanliya ang. Hwnkhe abono aphuru kheno bwkhao rwchapmani muchungmani hwnkhe tabuk rwchapkha ta. Mane aphuru kheno nwng gan no hamjagwi phaikha. Aphuru nini age rok bwswk wngno? Ani age 4, 5 wngkha hwnkhe to class 6 hwnkhe to, sorry, 1 class hwnkhe to 6 year wngo. Hwnkhe obono 3 rok hwnkhe 9, 10 obo hai wngkha. 9, 10 rogo. Hwnkhe khajani takhuk bosong khwna gana, bai ni bumung le tamo kha? Ani bumung khe Sabnu Tripura. Sabnu Tripura. Nini para khe boro? Ani para khe, tabuk ani para wngkha Gorpur Khaisora. Agi khe Mane, nwng to kaijak ba? Nini logi tong para o? Nini apon to, mane nini ma songni para? Obo khe Bilonia kwlaio. Bilonia o. West Paikhola. No? Khajani takhuk bosong norok saiman khwna, bai onek mung gwnang, tai bo onek 24 hai gan release khaijak. Tai bini gan arom khe hit bo tongo, obono bo bai chwng bini gan o hit no chwng bai ni thani chwng khwlai nalaina. Bai nini je gan rwchapmani nini joto ni hit gan, o gan no chini lukurok no kisa khwnai rwdi gara di. Gan to Bono rwchapnai ang tabuk siriya wngkha ta. Hwnkhe nini tabuk to o gan nini asta, nini mane bui mwktwi kwlainai omo hai gan rok tongo, hai da? Hwnkhe o gan no kaisa chini lukurok no kisa bwkha tongthok rwla. Kisa moito ma khlainai. Bwkhani kwcharo nono twlangna hwnwi yapini takmani phone keplewi bai thangbai kha naisingwi mwktwi yorkha. Hambai baino. Nini o swk khorang kwtwi bai khe chini lukurokno khwnatok ri khe nini bwkha srangwi tai chini lukurokno srang rwmani bagwi. Hwnkhe nwng to 24 hai nwng above gan release khaijak. Hwnkhe nwng bisi bak le nwng bo borok bai le nwng rwchabwi release khaikha? Ang rwchapkha, kwbang singer bai rwchapkha, jerokom chini Tripura ni famous Da Manik, bo bai bo rwchapjak tongo. Phiya ba abo release wngya kho, abo toke o phai tongo. Bo toke o sagra di. Abo toke ni bumung khe ang togwi tongkha, toke ni actor ba actress hwnkhe Da Muthung bai Da Unsila. Abo toke ni bumung kwrwi tongkha. Khajani takhuk bosong khwna khwna chini bai onek khwnatok, tai bini khorang bo khwnatok, tai lukurok mono support khaina bagwi ani thinangni jatini bisingtwi, tai thinangni editor hisabe ang norokno sao, tai baino phan rwui tai nokni ashirbad khaiwi borokno support khai tongnani bagwi tai lukurok gilama phaijak tongo, borok bai kok sanai thinang jati nai tongnai rokno teibo ani nokno phunuk tongnai hinkhe tini jorotwi teibo phunuknai ko hinkhe jotono no hambai. Tei bosong, chwng tini Tripura Idol season 2, TTAADC bai luajijak Tripura Idol gala round tini cholinai, hinkhe obono bagwi chwng tini khoroksa bukhuk bai koklam salaina bagwi bo Tripura Idol season 2 o gala round o bo tamo tamo bini preparation rok khai khe chwng mono swngwi nailai no, bukhukjwkno chini thinang jati o lamsogo. Hinkhe nwng nini gala round ni bagwi nwng preparation rok bwtwi khai khe sagra di. Je mansa. Nini master rok nai de, kwrwi na. Nwng seng sijeng rwchabo? Nini nana thago tai nini ma babu song kebo gan rwchabo rwchabo tong? Ang kaka song. Nini kaka song. Nini kaka song thani nwng sidi si gaja. Abo je borok rwchap kha, hwnkhe no haikhe no thwiyo tongma ba ani muchungno haikhe no swrwng twi swrwng twi ko mankha ta rwchap. Nini kaka ni mung tamo wngkha? Bole orchestra rok rwchabo nangkha tamo? Gospel singer. Gospel singer da? Khajani takhuk bosong, nini kaka bo rwchabo, hwnkhe gospel bo gan rwchabo girja rogo, hwnkhe obono sanai lukurokno, teibo chini bukhukjwk rwchapma hai norok bo rwchap phaidi, tai next generation ni chwrairokno sana muchungo obono, teibo phai tongo, teibo phai tongo, TTAADC bai luajijak onek kaham kaham platform nokni bagwi, hwnkhe obono bukhukjwkno, nwng chwrai phangchi thangno to nwng to nini hamjakmani gan rok, bo gan rok nwng chwrai thangkhe mane handle khaimani o gan rok bobo sagra di. Ang agini simi khe Bai Surubini gan no ang bisi follow khaio. Gila norok bon kwbangma gan je tongmani ang bebak no rwchap tongo. Motamoti rwchap tongkha. Hwnkhe nwng bisi singer ni bisingo le sabono hamjakha sagra di. Mane saboni gan no bisi khna? Bipasha Reang. Bipasha Reang no. Hwnkhe nini favorite singer bono? Oh, khadang tabuk bisong khna khna, bini singing sobno hamjak, tai bini gan ni je hamjakmani borok, chini bukhukjwk Bipasha Reang, bono hamjak hwnkhe takhukni bukhukjwkni para rok le boro wngkha? Ani para hwnkhe Takarjala Lampra kami. Lampra kami o. Hwnkhe Lampra kami o to motamuti to ayang singer mang se bango. Takarjala o. Ang bo gospel rok recording khaijak no, gan tongo ani. Recording khaijak. Hwnkhe nwng to rwchapjak tongo hwnkhe nwng to tabuk gospel song bai to Tripura Idol song miliya phero. Hwnkhe nwng tamo hwnwi tini rwchapnai, tamo khe rwchapnai sagra di. Tini khe Ma'am Manasini gan rwchapnai. Ma'am Manasini gan no. Hwnkhe nwng bwtwi khe preparation khaikha? Kaham kheno. Kaham kheno hambai do. Hwnkhe khajani takhuk bosong, nugwi tongkha na norok, thinangni jati o chwng tini khoroksa bukhuk bai kok salaimani hwnkhe norokno teibo phunukgano, ani thinangni jati chwng nai tongdi. Hambai.